Welcome back to Monisha Koirala. Welcome back to Lin. Never married sa hero teni. I don't like boyfriend, hero teni he one. I have a boyfriend, hero nu. Ani hi gari hung a light va la va jap jap jeng jeng ni. Tuni nikho hi, salon min chu ipi tai, a dukan min chu. Kidam se he u, kina kichi a, a dukan min hung kihe. Ahi. A dukan min hung chu ka khai tauvin. Oi pi hile. A dukan min chu Lamuni hi chu. Lamuni, Lamuni. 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 Subscriber. Viewer ho. Chi hi. Chi hin. Veng sunga jong tabang Korean thil ho hi mi jousen kijoh jou pon. Khat le nin an bol a le, ei le ki support na themcha khat jong le, ka vil uva. I dei ngai um jong le na. Ka kichoh di di hi. Cho hi le, mai dup ho sese, phit lhah na di hin. Cho hi le, kisil lou a jong ka kinu jeng thei. Kisil cheh cheh ngai ta lou. Athase ho dinga. Kinu pai jeng di hin. Lai jong ki cho hi. Ga ve uvin lang u le nao. Venga nahon thil nabol le keihon ka view ji uva ka vohsa geiya nan bol kahung choh choh ji uvin keiho thil nan choh diu ngai in ti. Che foreign thil hin India a kon hon, face wash ahilou a le, Fair and Lovely ju ho khu ahipon, chi. Khat a branded ji. Mainu, mainu mai hin. Khat ga ve sau sau in lang. Location nung. Linga kan send pai pai din, la nom na la nom um ma hiong le. A link nan jui diu chong le. La nom lou jong le. Khat comment ang ipi pi um am ti ho nan doh thei ju hi. Chu. I ga khet sa hin tin. Tunin. In hi. Beauty. Beauty sei dan. Beauty care ti da ha. Manager nu hot do adong te. Phalam kit ne mai te ya. APP na koi am. Ma hinga ham, alo chang thik phat na ham. Ima jouse um e. Dak su mang na ho mang na. I, um e, um so ke chalai na. Hung uvin lang hung ve o. Oh, oh, oh. Na hung te te diu he. Delhi le kimvel a, in langa ho le view jong le hung lou diu hin. In langa hung kithot le, in langa jong. Kangpokpi langa hung kathot doh tau ve. Adei dei na thil kila. Dei jo le deliver ho na. In langa hung thot thi, address dungjuiya. Kipa um e. Chi le. Nahung diu ni hapta khat na thil hi na kilah uva, na kinu diu, hapta khat jou le nahung kit diu, athin, ka kitupi point diu lai aina na kila complain na bol ji diu. Ading a, aina ka koi piu hin. Complain na bol uva le, ahat jep na. A dose hat jep. Ma, manager nu hin an boipi kit na, dose hat jep ho hi. Tua na thin lou le, chi mang le chun thing jep in te ti pa chu na. Ma jouse chu. Ni jouse mai kitoh lou va hin chia chu. Ngailutna nei ta, i bol bol hi ki support to diu hin. Ka thangi i bol ji va bolna nei lou vang va bol kan po va kong pe ji hin chia chu tuni hung hi. Bhara nan kihol lou va. Ka thilui nung vetpi ding uva. Viewers ho jouse temna le taona kin nei e. An tamjo kit na va le. Ani nu na nan tamjo le, umdan kisan ga. Ahilou le, hoi lang lang, langa. Khat langa ho, Noida langa um tauvin na. Noida langa jong chu tabang, cosmetic ho um lou va le, nahung vit lou va, nahung vet lou va, na dei um a, na kichou le. Agam lama le, ti le, bhara chu 10, 20 ho chu kilem mo ne pouve. Hichu, tunia in, hilai kong thin su in lamkai ho hung hi lai uvin. Lai teni hung hi. Lamkai pu lam thei sai jong hung. Mai nen val hon a, mai thin na dinga hung kalsong hon a. kichoh hon go na. Aina kivet hon le thing kisa val hon na. Cho da ta ti hoi hon nai. A hoi a hoi he product. Product hoi. Ana kijo. Masanga chu video kap pa the bang ti sa toi. Hiel zik ama na sa nai. Video kap pa hi na noi si vang ba chi an man pan di ta na ni diu. Van til to nan ba sa diu. Ka hi. Chilai mun hi hin location nong khat link a kin thot nan te link a noi langa na location. Lai nunga ho cosmetic ve ding a hung pan pan tauvin. Lai hi hin, u le nao. Lai a hi Korean skincare lifestyle, Lamnuni, Lamuni kiti hi. U le nao jo chana nan jot diu hi, nangho vanga, nangho kineppi vanga skincare kihong ahin. Tunia Lamuni, Lamuni Korean skincare kihong hi. Nangho kineppi na vanga kihong ahin. Tunin. Nu boi nu jong request kibol dungjuiyin hung valut in. Langa jong hi, nga ho jong. Skincare hi kaboipi uve as. Chi hi skincare. Ai pi le u le nao. Jo tana ga ki spot tu diu kidei jin na. Mai, chinu mai theng a ya kichoh lou mai te ahi jong le. Bom khat beh kichoh le pha. Kei ka loinu mai nen deh du jong ka chohpeh got hi, tunia hi ga chohpeh ding kati hin. Ai pi hi le. U le nao ki support tu ding hi, eiho dinga dorkar pen hi. Adih e. Ki support tu ding. Activity center a kona nahung u le, daini mut nan bol u le. Boinu namu le kisai ta chu. Hello. Hello. Mun neocha bou hi jong le na. Eiho area sung ti dam, Delhi sunga dinga. Korean skincare lifestyle, Lamuni nan del diu hi. Ban au na kila thi hi. Phalam po tin. To nau, ik support to diu ti chu deina jal a kan post ahin. Viewers ho, subscriber jong dam le se, pha le se le, 2000 val kini tan. I loi ho 2000 val chun na chau le, lampi pi um tho di se. Cho lou jong le, na, kei inbox va le ken kan la kan post pi thei. Ko ka no chu na. Ni kip pe na. Ka ja thei poi, au dun. Munirka, Akimvel, Kishangarh, Katwara Sarai, chule guitar, guitar ni a mi ho, chule Sai Style, New Bus Adda, Chiket le Welcome, eimi umna jousen. Tuni nikho a iloi pau, iloi nu vin. Kham kham a Korea skincare an bol u hi, mai hing ho, ahilou le. Mai nen, dark skin kitho, suhthengna dinga hung kihong hin hi chun. Nan vil soh kei diu, ngailutna jal a, na jo kham kham a nung vet nauva. Na kitupi pau chu na kichoh uva. Eiho nung idampi diu, dukan bol te nung phatchompi diu ti hi kan support na jal a kan post ahi. Yo tele, agin se jep na khat na. Nin vet soh kei leu ka kiphat lam ding ahi in. Ei pau jong hoiten ka tho thei pon na, hijongle ka kipah lheh jengin, pastor pa ahi in, ka pi jong ana um pen ahi in, abana ka nu te, ka pa te, ka nao te na, loi le gol ho damsel a nung kikhoh khom thei Pathen ka thangvah in. Ahi pi le, chin bol nau purpose hi, of course, tamtah, tampi kisei jongle business chu sum lona ding hi tho in na. Jongle, Kei Korea ka um hi jeh a chu, Korea ka umna kum 11 lang hung lhing tan. Ka gam le ka nam a din ipi ka bol thei dem. Ahilou le, hoina ding na. Ga, mihem chu i kivon dan, ahilou le, cosmetic jong themkhat hin man a, ahile chu ki confidence kinei jeng in na. Ei jong chu numei kihi in, kisem lou vang chun lipstick ho beh ga anu ahile chun kipah jeng na, i lung jong hung len dom in. Chu jong chu ka hin gel in. Ahile, aman hi atam tho ve ti chu ken jong ka he in, Korean skincare hi na. Hijongle, aga man tam jeh a jong chu a effect jong hung len kit in tin. Kei chulai a ka um thei lou ding vang a hi ka inkote a um uvin, ei kithopi ding, kei sanga abol thei ding mi tampi a um in ka kipah lheh jeng in. Amen. Ateng le, ka sei hai masang in, chi i bol lou nau hi ahile, Delhi seh seh in bol lou diu hi na, hoilai lai, in kitho khom khom u tin, in sulen len u tin, job opportunity create ka bol nom e. Ga ti dan chu, amun mun a hi na, akitho thei thei kitho u tin, mi khat a dinga, mi khat te a dinga jong chu. Nikho thah ga lo le thei diu, ahi dem na, ti hoi lam chom chom ka gel lai ta jong hi in, lunggel thu ta jong ka nei in. Ateng le, khonu vainu te jong le Pathen natohna ding hi jong le ka ti in na. Sum le pai vang ken dei jong ka dei behseh pon, tonval ding jong ka dei behseh pon. Hijongle, thil khat chu kibol hen ti chu kei jong ka gel in. Mi gam a sot tah a ka um nom poi, ka hung kile teng le, chi hi monpi ding ham ti jong ka gel hi na, government natoh jong ka nei pon. Ahi pile ka kipah lheh jeng in, seina thei thei jong ka sei u hitin, eiho, eimite ngai jong kingailu uvin, tho jong kitho khom uvin na. Hichun kei a ding, kei u te a ding in gel pou hitin, i bon chu kei u a ding in gel u tin hin jon soh kei u te. Abana, Pastor pa ham, ka pi ham in maicham na, taona le maicham thilsoh nei bol u tin. Ka nu jong hung thei lou jeh chun ka pi hi ahin nganse na, iti ase, maicham le sem in, atin, nangho jouse chunga jong kipa thu, aman hin sei in tin. Ka pi ga dinsah u te o. Ka kipah lheh jeng e. Amen. Amen. I min u hi ka ga sei ngai ve to. Chi na. Kei kahi le ka min chu Lamneichong Chongloi in, ahinla kei u te hi alam ngen kahi uvin na. Ka pi te jong lam, anumei apasal hi lam ngen, lam ngen kahi uvin, akei min chu ahi poi, alam hi kati ahile, aum talou ka pi te, ka nu te, ka ni te ho na. Amaho chan jong geldoh ana hi in. Onni kiti kit na hile, Korea skincare kijoh hi ta jeh a chu. Onni ti chu Korea pao a he o ti na, numei khu he o kiti a, onni kiti ahin. Achomna thei chan a hi Lamuni ta kahin gop khom jeng hi in. Jong chu kahin sei nom hi e. Achunga kisun hi ima dang hilou chu lam chu la lam hi in, onni hi onni hi ta na. Ka dukan min u hi Lam Onni, Lamuni ahi e. Okay, okay. Lamuni. Amen. Khut beng u te. Hiche laiya ka tunun pu in, tunun thil che ding jouse ima sei soh tan. Iti ho jouse ahung kondoh na chu hoiya kon ham tile, Pathen a kon in tuni lha ahung kikhom cheng cheng jong, Pathen ngailutna jal a nahung kalsonpeh uva ka tunu thilbol ngaito ho jouse jong subul hih dinga, nangho jong dama nahung kalson diu, nangho chungchang jong kipa thu kasei in ahi dehset in tuni lha a ei lamkai diu maicham lang hihen, eipe lang jouse jongle ei lamkai diu pastor pu jong ama jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Ama jong Pathen in aphat neisun, phat ihom tho tah hijongle, aphat chu kiju dingin ihin phaldoh peh uvin ahile, ama jal in jong Pathen ahen hen in kathangvah in ahi. Amen. Ding tau, ding tau. Tun umlou. Gol tau. Pathen in damna eipeh uva, mi hijat, na phat mantam tah chu Delhi tola um ho jouse, phat kichin lah lah a neipohseh nahiuvin. Koimacha athah ol diu na um pouvin, phat ol diu um pouvin, phat kichin lah a jongle phat nahom pouvin. Phat pha neipeh uvin kakipah lheh jeng uve, kakilhon in jong. Tuni lha in katunu in ima jouse aseitan. Katunu ahung kondoh na chu ahile, tamin jong nahet diu, ahilou jong na um diu ahin. Anu chu ahile, Neokholam pastor nu, Neokholam ahin. Apa chu, pastor pu la pu se ahin. Apu jong um tapon, ama hi mi gam a um ahin. Api jong um, adam pet na, api le apu in angailut dan dan hi, puimut dinga jong aphal lou pi jongle. Ama in toh ding i ding, ama ipi tam kihinso thei le dingin, mun le gam ahin chu din, Delhi a hi um masa pen ahin, Delhi a konin Korea lang hoi lang lang hin pha in. Ahi jongle, numei lah a jong, katute lah a jong mi lunglen tah khat ahi in. Hala nu hin koi hen lang, kipa thu asei hen lang le asei ding hi, ahoi tah tah jong asei ding, kipa thu sei jongle, tua kei sei sanga phajo hoijo ha sei ding ahi in. Hijongle la umna vang lat jeh in, ama jong hung thei talou, hijongle, kei chu hin ngansi sonin, kei kam mol tah hijongleng, katunu a dinga maicham hi, ima ajohna ho, ima jouse hi, Pathen jal a mi het mi, ngaichat mi deisah hung hi thei le dingin, Pathen in katunu phattheiboh in tin athil le lo ho jong, mi ngailut hung chang, mi jot hung chang tei hen ti chu kaga seidoh ahi in, hiche toh kipat in maicham hi ga koi jing katin. An bol in. Amen. Ijeh inem itile, mi tamtah in abol nom in, ahinla, hitabang chanpha chan loupi te ho hi, mi jouse a hipon. Aban le, ipi nu va konin jong, nalunglet dan te ho. Aban le, mi gam a jong, bang khat a sei dinga, India, Manipur a kona Delhi hung chu nom nalai ahi in. Delhi a kona outside India naga che a, thil tampi nan la na, na thil mu, na thil het, na thil jildoh te ho. Ahilou le, phachom dinga na het te ho, chulai a, na hung kile kit na sopi u le nao te ho, phachomna ding, na ga gel pa chu ka ga gel a hile, ka kipa mama jeng e, ijeh inem itile, aphachom ding hi nang bou hilou na. Hiche thil kibolna a kona hi job create hung hi ding, mi min jong aphachompi ding. Hiche bou chu hilou a, ajang, a product jang ho, sopi u le nao te ho in jong, hoina inei kit diu pa chu, i ga gel a hile, thanop a um in na. Amen. Aban le, hiche bou chu hi kit lou, chu a kona chu, i hung hoi teng le, golam hoi tah tah, pha tah tah in na. Mi, ipi ti sei dinga, in chen. Amen. Phattheibohna le vangbohna tampi channa hung hi ding ahi in. Hia hi ka ga gel a le, aneinu in dang asei lou nga chu, mi gam a kum ijat kium da ham na. Ama dinga khonung a hiche product an bol te ho a kona, store neocha cha in han ho a kona hi, ama dinga jong nasatah a malam hinkho dinga kalsonna machalna anei ding hi. Phattheiboh nau le vangboh nau ahi in, kan kipapi mama jeng in.